OITF ni Central Working President Porosmit Deborama tini press pit ni bisingtui kok kesarkha BJP rongno phainai 12 tarik ni salmari o Agartala Astabal thongkhola o tipra mothani lukuthum panda kotor khainani hini khawawan suklaimani phiaba BJP rok permission ya angei tabo kha dulaijak joto tipra sarok aboni tuino tini press meet khaikya OITF ni Central Working President Porosmit Deborama jodisono 12 tarik ni salo jodisono Astabal thongkhola o tipra mothani lukuthum panda khainani bagui permission ya hingkai Assam Agartala bo road kasujaknai tai Agartala bo kaisa kotor himbotok himlainai tai joto kamiu ni laharobo abo haike kasunai hinibo tini press meet ni bisingtui kok kesarkha OITF ni Central Working President Porosmit Deborama tai kok kesarkha Astabal thongkhola yakhaba Tripura keboni jagaya keboni bufani jagaya phiaba jotoni jagano mo hinui kok kesarkha BJP rokno abono kok kesarkha tamoni bagui permission ya tamo Potima Bomik tamo Manik Saha tamo Revati Tripura amo haikino tini kok kesarkha jodisono riya hangkai phiaba 12 tarik ni salo bobo haibo choba ongui thangno bobo haibo ongui thangno abo tabuk lukorok nasinglaijaak permission jodisono riya hangkai to riyani no ongsinai lahar kasujaknai Assam Agartala road tai Tripura o joto thaiono abo haikai lama bo kasujaknai sudu Assam Agartala road bai simi thaglak tai Astabal thongkhola ni simibo himbotok hini kok kesarkha Porosmit Deborama Naitongdi Choyakari OITF ni Central Working President Porosmit Deborama tamo kok kesarkha press meet ni bisingtui lukurokno khnainaidi Naitongdi Choyakari chini kok thupani bisingtui o mangphilino Kulono hambai mario sini utna thumai nadi tipra haste to kemni bufani sampoti ya first of all ang sanamu sungo sunadi democracy ni tuino sun permission nawi tongo je suno permission di dinoi sun kaisa mass gathering khlaina hinoi chini tipra motha sung lai thangnai 5 tarik bo sung sanka borok aphobo issue phunoka je chini Indian prime minister bo phai tongo hinoi kintu phaiya gai abon pore sung tisa 12 tarik bo sung haino hai sanka gai ta bosina wo final yako ang abono sanamu sungo jodi suno 12 tarik jodi permission diye hangkai 12 tarik jodi permission diye hangkai mo je Astabal kemni bufani sampotiya suno kebo kasimeya sung jodi 12 tarik Astabal sung jodi permission maya hangkai 12 tarik sung rally khainai emo rally khainai Assam Agartala theke arambo khai sara Triprani joto lamamuno sini Triprasa 19 dofa Triprasa joto onkhoroi o dino mane sara Triprao nini garai gura hoite arambo khai joto kisu choligla ang abono sanamu sungo suno jora tongsani no 12 tarik jora redi suno mas gathering khainan bagai jodi jora ri hangkai o kebe muni daitto o kebe muni daisam thanai abo tabuk je sini Tripura hasteo je salok thanai BJP o BJP ni sakao abo thangnai kintu ang abono kesana musungo nini Manik Saha tun Rotonla Natung tun Potima Bomik tun nini Revati tun ang bono sarai sana musungo tago jora tongko tini 5 tarik se nong yagote 7 din somoy tongko suno kaham kurungkai 12 tarik khanan bagai jora ri angkai aboni porinam kintu sung phuno gori nai ang asung sana musungo last warning saunong naisi